Chwng tini oro Maitang Production ni wngwi Srang hostel o sokphaijak Hejamara ni. Chwng oro ni kisa oro rwng swrwng nogo chini chwrai rokno kisa chubachu rwna hinwi chwng jotono phaibijak oro. Paiphlai hambai thung nai tongnai rokno. Chwng oro haino hai chubamungni yak pholokna bagwi phai sokphailaikha. Nwng kham sawi tisai rwkha keboni mwnajak nukhungno. Nwng kham sawi tisai rwkha keboni mwnajak nukhungno. Chati. Puilano belaino hambai, tini belaino tongthokmani sal hinwi hinmano, especially waisa phano omo hai khe hostel o phaiwi, mane hostel ni, ani hostel ni student rokno ba kolom, khata omo hai rok rimani ang nukjagwi kho, tini no first time, aboni bagwi norokno haino hai Maitang Production ni joto team rokno khabai khukbai ani hostel ni wngwi hambai yapharo. Hwnkhe ani mung hwnkhe Rakesh Debbarma. Hostel ni bumung hwnkhe Srang ST Boys and Girls Hostel, Tongbremo Hejamara block ni under o kwlaio. Tabuk hostel o tongo present 130 student tongo. School ni bumung hwnkhe Srang English Medium School, amo hwnkhe private hostel. Chukjaya, kwbangma chwng oro chaya khonai tongo. Especially oro chwng hinmano girls hostel, to abo Srang hostel, laisi, swikong, tai chokurok kisa rwui, bongno kisa bongni bukhuk, bongni mwkhango bo, bongni munimung kisa manna bagwi chwng oro phai chubalaikha. Belai khe hambai, naitongnai rokno khulumkha jotono.